Good morning everyone. So adaak manin itata ditoy farm ditoy nakutunan kapayan. Nakutunan sa Canada di kaanakak oh. So kapapit na daytoy kaanakak itatamanan agar arado manan. So daytoy iti kasoy iti kinagagat ditoy Ayanmi nga probinsya iti Isabela. Naapit madamapay lang ay bilbilag na dijay irik na ijay inti highway ngim tatamanan na kuliglig ken na traktor manen kakabsat kin gayam. So naggagaget iti tao dito yan mga kakabsat. Mano taon natin nuang mao goraman. Mano taon natin nuang mao na pinakabigpig samot. Lima mano tinanaknan. May maysa pala. May maysa. Pero may tiguyod na talaga. At daywan. Una ta maritortubra. Kaano ti panang traktor mo tay? Ha? Kaano pa nagpertraktor mo? Ha? Kaano pa nagpertraktor mo? Nagalistuman? Di kalman? Dati pakikiyamon ng dapay? Mabuhay ka dyan kato yan, Kanadahan. Uwi na. Mga viewers natin sa Canada. So nalpas ka amin timula mon? Nalpas amin timulang ti maysain? Ampa dapat may sa disaw. Dagita kasla chocolate hill iti kuamo kakapsat kinigayam. Dagiti timulmulan na nga mais iti kana kakapsat. Dito tinakangat nga to nga turturo ditoy. O dagita mula na dagita talo namot daytoy kakapsat kinigayam. So kasto iti kasasaad mi ditoy Isabela. Mabalin kumat nga ilaban ka dagiti lugar iti kinagagat ken kinarangay dagiti agtaltalon ditoy Ayanmi nga Isabela nagagat iti tao ditoy. So thank you very much kada kayamin amin kakabsat kinigayem tin kay man panagbuya iti sangkabasit ngayon nakman na share ken videos itata nga agsapa. Praise the name of the Lord. Madaydayaw iti apo ay ito nakabsat. God bless us all kada kaya amin. Praise the name of the Lord.